Kalau tadi pertanyaannya apo? Baa caro masuak ka YouTube? Yo. Yo, partamo bukalah pintu YouTube tu. Kalau nyo takunci, baa caro masuak ka dalam? Kapalo masuak dulu. Kapalo masuak dulu. Kapalo. Ndak. Baco assalamualaikum. Buka pintu YouTube tu, baco assalamualaikum. Caliak dalam, kalau panuah, kalua dek isi dulu. Baru masuak kapalo dulu. Jan kaki. Ah, tu caro masuak YouTube. Mantap. Lah paham nyo itu. Lah, bialah, bialah. Ah, bialah. Balik, balik. Kalau kaki dimasuakan dulu sonsang nyo. Sonsang nyo. Kalau ado nan di YouTube tu, jan payah nak awak masuak, kalua dulu, baru awak masuak. Iyo. Samo jo mangaluan anu, gajah ada di dalam kulkas, ya. Masuak kabau dalam kulkas. Masuak kabau dalam kulkas, kalau ado jirapah ke dalam, kalua dulu, baru masuak kabau. Masuak kabau, ah, tu. YouTube pun sampai samo tu nyo, buka pintu dulu, baco assalamualaikum. Ah, yo. Ah, jan lupo baco anu, jan lupo tutuik baliak pintu tu. Yo. Apolagi kalau awak masuak malam, nyamuak masuak dalam tu, ah, ibo awak. Indak lah ko, indak lah ko, cik. Lah tu yo. Ah, dia pun itulah. Atau mai promosi cik, Pak, ya. Tadi dek tasabuik dek Pak Andri nyamuak, ya. Ambo ado nyamuak di rumah ambo. Itu memang ndak baradaik bana nyamuak, ya. Sudahnyo manumpang, lok rumah ambo ko nyamuak ko. Hah? Ndak bapadian, nyo ndak ka mangaduah tampek bana doh, eh. Hah? Dek nyo ngenek, ye. Nyo ngenek nyo. Yo. Awak lalok, awak digigik elok. Kalau surang-surang den padiam, eh, nyo. Ko bawa kawan lah. Kurang aja. Memang kurang aja, nyamuak ndak baradaik. Adi mah bodoh tu, gak-gak 20 ah. Yo. Ah, itu, itu. Ciloteh di lapau tu, yo. Ah, kuah. Jadi, jan sampai jadi nyamuak, mode nyamuak atau awak indak. Halo, assalamualaikum, Donald. Awak nyo numpang rumah awak. Rumah awak lah. Halo, Donald lah. Hah? Donald, kau nak kampu sih lah, Donald lah. Gigi, eh. Kok surang-surang kan, ndak masalah. Jadi, awak kalau nyusun surang tu. Dan lagi kalau ndak sakik gata ke kawan, digigik surang tu banyak nak buat embe ke tu. Sudah lah, nyo rami-rami. Ah, sakik kan gigik kata-kata lah, itu sih masalahnyo. Kan ndak baradaik nyamuak. Jadi, jangan jadi nyamuak ndak baradaik. Oh, nah. Di alai di